сыр сосын сүт нан соттма. Слава богу. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Халық қорлық қалды. Мариан, шоқ көп қалды. Привет, салам. Привет. Салам. Слава сіз қақмал. Дәлік тафей кесілі. Бұйыртты қаңын әсі бар. Қаләнлі өте бар екен. Үшкен үшкен бар. Молодец. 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 Чекеман. Так, Ташкент у нас, да, я люблю Чермен, как ты. Манзасан, салам.